Ugma, halang-halang ta. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Karon, halang-halang ta. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Pagkaugma, halang-halang na ta. Hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Hangtod sa hangtod. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Hangtod sa hangtod. Ugma, halang-halang ta. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Karon, halang-halang ta. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Pagkaugma, halang-halang na ta. Hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Ugma, halang-halang. Karon, halang-halang. Kasang ugma, halang-halang. Hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Halang-halang na sudan. Hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Ugma, halang-halang ta. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Karon, halang-halang ta. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Pagkaugma, halang-halang na ta. Hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Tud sa hangtod. Halang-halang na sudan. Hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod.